Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Kuki len kitup tah semphat hitalou ham ti topic mangcha a houlimna hin nei u hitin, video ahung kisem cheng le igamsung thusoh ahin, ahilouleh igam inam in iti panlah ding ham ti hi tampi vei ahung kisei tan, ahinla tuni chan geiya hi imacha iboldoh aum naipon, hijeh a chu tuni a hi thudoh li kahin bol ding ahin, nam mipi hon ihet theina diu le, thu hijatpi kisei ta a, ahilouleh inam sunga chon ding dan ho isei ho hi ipi jeh a hiche ho chu kisei ham ti hi ihet them lou ham ti hi tuni a hi question lentah aumin, hijeh a chu question li kahin doh ding tuni a hi kanam mipite hon. Tuni chan a kum 2 lhing dihchet gal ihin bolnauva hi koi pen ingoh diu ham, ahilouva ahile koi suhmo ham ti hi ihet them lou, ahilouleh inam sunga kivaipoh ding dan isei ho hi ipi jeh pen a kisei ham ti hi ihet theina diuvin question li ihin bol diu ahin, igamsung inam sunga thusoh jat chom chom jong um nante, hijongle hiche ho chu ihin dalhah diu tuni a hi chomlam tah a, bailam tah a point li question hung kibol ding ahin, koi tobang hoitah a donbut thei i um uva hijongle comment langa neihin donbut thei u ahin, tuni a hi inam sung dinmun hi ivet na hile kum 2 jen kiboi kigo ahitan, ahinla tuni chan geiya solution kimu theilou, agenthei te kigenthei jing nalai, ajam te kijam jing nalai, ijamna lang langa jong galjamna ding um kit teitei nalai ahin, Lamka sung khopi boina ho jong chu ihet soh keiu ahin, tuni a jong chu pachat umtah in news kimu ho ahilouleh inam sunga houlamkai ho kituhto uva lamlen dunga taona anei uve ti ho jong hi mu ahin, video clip khat chu gave leu chun amin jong seida jeng u hitin nahet soh keiu ahin, aman aseina ho jong chu a clip ho chu gave leu chun imu soh kei diu, social media a jong viral soh kei ahin, ahile tuni a Pathen henga hichea inam sunga chamna le lungmonna ding deina a i pastor ho hung tao ho jouse hi lungtheng tah a tao hinam, ahilouva ahile adan ahin tho meimei u ham ti jong hi inam sunga hi doubt ti chu tahsan lelna ijat ham khat um ahitai ti hi kanam mite hon ihet soh kei diu ahin, tuni a hichea pastor hung ho hi denomination khat ham, denomination khat ham, houbung kibang soh kei hinam, ahilouva ahile koi Pathen chu adih pen ham, koi houbung chu adih pen ham ti kidong hen lang le amaho jong kitoh kit lou maithei u ahi, ahinla mipin pressure ahin bol uva, igamsung inamsung ei le ei kikah a boina um phat na chu amahon jong alou theilouva hung pang u ahin, ahinla tuni a hi kitoh ding mong mong iti uva ahile hichea pastor jouse kituhto uva Pathen henga taona mang ho hi denomination khat, houbung khat, ahilouleh jat khat, nam khat, ucha khat ihiuva ahile houbung khat a um u hite kiti le anom nadiu vem? Tuni a kituhto uva Pathen mina inampi kitohna dinga taona anei u chu pachat aum lheh jengin, muntina anei u ahin, imu soh kei uvin, ahinla hiche ho jouse hi khatna umkhom u hite kiti le anom nadiu vem? Hijeh a chu tuni a video hung viral ho ihet diu ahin, interview kibolna ana sei ahin, eiho hin pulpit chunga ideidei isei uvin, houbung kikhopna ho a, ahilouleh jat chom chom kikhopna ho a hi ideidei isei uvin, ahinla ihinkho, i lhah dan pastor ho jong, i hinkho man dan ho hi i kivet chen u angai tia ana sei chu. Hichi tobang type ma chu i nam sung jong hi um ahitan, gal i nei phat u le i kitoh uvin, gal i nei lou teng le eiho le eiho ahita, i kinah ji ho hi i gah vet na hile lainat a um in, hichea pastor khut kituh to a demna ahipoi jong hiche pastor khut kituh to a pang ho jouse jong tuni a hi i genthei jeh uva kituh to ahi bouvin, hichi tobanga hi i nam sung boina um hih hen lang hile amaho jong kituh to lou diu, denomination ama ama, denomination ama ama houbung kiboipi ding ngen ahiuvin, i nampi a dinga natong a umpoi ti jong hi akiseidoh nom in, hichi keu chu ahipon, tuni a i nam sunga boina, eiho le eiho khat le khat hita boina a um jing hi ipi jeh ham tile, tuni a nam sepai kahi ti ho, hichi ho jeh a hi boina i toh u ahi. Ajeh chu khat le khat kisonna ahin nei uva, hichi lai hi keiho gam ahin, hichi lai hi keiho hatna ahin, hichi lai keiho area ahin, hichi lai keiho operation area ahin ti i nei jing nalai jeh uva hi tuni a i nam sunga galjam kinga deh lou, i melma ho a kona i hung jam jongle, i sopi, i u, i nao jeh a jong kijam kit, hichi ho a um um jeng hi phamo akisa in, vel ijat ham khat i panlah ding dan u le i nam sung uva i kivaipoh ding dan ho jong ana kisei tan, ahinla koima chan i hethem pouvin, tuni a hi i nam lamkai ho ahin, i houbung lamkai ho ahin, i nam sunga lamkai kahi tia CSO leader ho jong tuni a hi question li i hin bol diu ahi. Hichi hoitah a ana veu hitin, amasapen a hi ahile Kukite kigel ute ti ahin, kigel cheh u hitin, hichi point hung kisei ho hi comment i bol thei uva ahile comment sao tah hi jong la khoh poi, hoitah a donbutna i pe diuvin ka deisah in, i kigel hun u ahitai, phat ijat ham khat na kona i nam genthei, i nam hahsatna ho hi ana kive jou pon, vel ijat ham khat i chon ding dan u, shadow government ti ding ham, acting government ti ding ham khat hi kisem u hitin, separate administration dei i hi tauva ahile, administration i kisem doh thei na diuva chu hichi tobanga panlah ding ahi tia jong hi nasatah a ana kisei ahin, ahinla i na jui lou jeh uva chu tuni a hi hichi ho a poimo dan point li, question li hung kidong ding ahin, akhatna a chu ahi ahile, Kukite thalhenga kihoupi ding chu koi ham? Tuni a hi central government in Kuki chaten separate administration na dei uva ahile, itobang na dei u ham ahilouleh, ka pe ding nahi tauve, hung uvin kihou ute tile, koi hi Kuki represent a che ding ham? Kuki Inpi i che diu ham? SoO ho i che diu ham? Ahilouva ahile Kuki MLA ho i che diu ham? Koi pen i che diu ham tuni a hi? I sopiu Mizoram hon jong nasatah a ina kithopi uva, i genthei i hahsat lai uva, neh le chah i neilou lai uva, sum le pai i hahsat lai uva, sum le pai hihen, neh le chah hihen, sil le chen hijongle tampi i hin peuvin, ahinla alungkim lou tampi i um kit uvin. Ipi jeh inem tile, Churachandpur lang, Lamka lang i hin pe uva ahile, Kangpokpi lang ho kichang lou tia kilungkim lou, Moreh lang ho kichang lou, Tengnoupal District kilungboi kit ta, Chandel lang kachang pouve tia kiphin loi ki um kit. Tu chunga jong chu Chandel District langa hon thusoh ahin bol, press release ahin bol ho jong chu i mu diu ahin, amahon jong tuni chan geiya hi Kuki chate a kona kithopina ka mu pouve ti chan geiya thusoh ahin bol ho jong chu ga ve leu chun, eiho hi khatna kipunkhom thei lou, khatna administration kinei lou, hichi chu koi pen hi central government hihen, state government hihen, akoi chu hita jongle, Kuki chate thalhenga kihoupi ding khat hin koidoh uvin, koi pen group toh chun kakihou ding ham, koi pen organization toh kakihou ding ham tile, tunia hi Kuki chaten, Kuki chate, Kuki nampi thalhenga vai gahom ding, Kuki nampi thalhenga thu hin tan ding, Kuki chate a dinga thu hin sei ding chu koi ham, hiche i question khat u ahi. Kukite thalhenga kihoupi ding chu koi ham? Tunia hi CoTU in hin sei hen lang, CoTU in sei hen lang, CoTU kihoupi hen ti hen lang, CoTU in itiham khat na decision hin la le, ITLF hung nom lou ding, Kuki Inpi hung nom lou ding, ahilou le KZC a um e tia KZC hung nom lou ding. KZC in thulhuhna hin nei jongle, adang tampi anom lou ding tampi kium kit ahi. Ahilou le SOO hon pan hin la kit jongle, adang si CSO ham, MLA ham khat chu hung lungnop mo kit ding ahi. Hiche tobang mi chu ihiuvin, ahile tunia hi Kuki nampi thalhenga chu central government toh kihou ding hi koi ham? Tunia hi Kukiten hiche tobanga kiphinna nanei jing uva ahile, koi pen hin thu nanei uvam, koi pen kihoupi ding nahiu ham ti hi amaho jong boi u ahi. Hijeh a hi tuni chan geiya Home Minister toh kimuto dinga jong hi koima Home Minister in ahin kou louna hi ipi jeh ham tile, Kuki chate thalhenga thusei ding aumpoi ti hi central government in hoitah a ahet u ahi. Hijeh a chu tunia hi kigel phat u angai e, kanam mite ho. Hiche hi answer ijakai masanga pat a kana seisa ahitai. Kuki chate thalhenga thusei ding hiche ikilhendoh u angaiyin, hiche tobang hin pan ala angai tia hi video ijat ham khat kana sem ahitan, tunia hi imacha kum ni hung lhing kigo ahitan, ahinla imacha itohdoh lou jeh uva chu Kuki chate thalhenga kihoupi ding chu koi ham ti hi question khatna a kanam mipite hon ihet them lou jeh uva question kahin doh ahin, anina a hi ahi ahile, tuni Kuki mipin abel ding chu koi ham? Kuki chaten igenthei ihahsat uva, gal ijam uvin, imi isa umna tin ihin del uvin, ahinla kineppi thei umlou. Khat ibel ahile, hiche a kona jong chu ahung hatmo ahile, khat lang del kit ngai. Khat idelna lang jong chu kineppi tahtah thei ahung hilou tengle, khat lang kidel kit. Ahile tunia hi Kuki mipin, Kuki nam mipite hon koi pen ibel diu ham? MLA ibel diu ham? Ahilouleh SOO ho ibel diu ham? CSO kilamkaina, KZC hihen, CoTU hihen, ITLF hihen, HTC jongle, hoiche pen hi ibel diu ham? Koi ham inam sung uva thunei, ahilouva ahile inam sung uva son umtah, kihuhhinna thei, bel thei chu koi ham ti hi tunia hi question nina a ahung kikoi kit in, hiche jong hi ahe i um uva ahile comment a ihin bol thei u ahi. Masanga pat a kana seisa ahitan, inampi alhaphangin, alengvaiyin, belna ding akinei pon, hijeh a chu min eibel theina ding le inam sung ahatna ding tia jong hi nasatah a kana seisa ahitan, ahinla tuni chan geiya isemdoh lou jeh uva chu kanam mipite ho tu chunga jong chu ihet diu ahi. Bel ding akinei poi. Ibelna lang langa jamna ding ngen, jamna ding ngen, lungngapna ding tahtah hi inam sunga hi aumpoi. Hijeh a hi Kuki nam mipite ho hi nasatah a min inoise a, ichung uva gal ahin bol u ahin, hijeh a chu hiche jong hi semtup phat hitalou ham, kigel u hite ti hi deisahna a chu point nina a hung kikoi ahin, a point thumna hi ahile, Kukiten itile galjam ingah diu hitam? kiboi sih le, i melma toh kiboi hen, sopi khat le sopi khat kiboi jong le, gal i jam jeng u hi. Hiche hi itih tah le i ngah diu hitam? Hoilai a chu kium hen lang hile, i gal jam u hi i ngah diu hitam? Tunia ka nam mite ho point thumna a question kahin bol nom ahin, jan hi masa lah a jong chu i mu ahin, a jan a jan a, a in a lou kihal lha a, a kho a veng um talouva, kihinso na ding ngaitona a, i mi i sa lah a hin bel ho loi jong, jan hi lah a chu, a hin bel nauva kona, a kichondoh kit uvin, mun chom a kichondoh kit uvin. Hiche lai mun a a kichondoh nauva khu itih chan hung lungmong a hung cheng kit diu ham? Hiche ho khu ipi bol a um jing ham? Tuni chan gei a Kuki chaten galjam i ngah thei lou hi ipi jeh ham? Hoilai mun chu mun det hi ding hitam ti hi i nam sunga jong hi question den tah um ahi. Hijeh a chu a point thumna a kahin koi ahin, Kuki ten itih le galjam i ngah diu hitam? Tuni chan gei a hi galjam louna ding mun chu i nei nai lou ham ti jong hi question len tah um ahi. Answer ho jong kana sei jou gam ahitan, masanga video kana sem ho, Kuki chaten galjam ngau hitin, lungngam tah a i pan lou uva ahile, hoilai mun a jam jong leu hen, i jam jeng diu ahi tia nasatah a kana sei ahin, ahinla i nahsah pouvin, i nam lamkai hovin jong, hita chu galjam ho khohsah louva, khosah ding dan, inchen ding dan ho chan gei jong hi nasatah a na kisei ahin, i mang pouvin, hita chu relief camp tuni chan gei a kum ni lhing dih chet ahitan, relief camp ngen a i um nalai uvin, mi pangbel a i um nalai uvin, mi nehsa, min neh ding i hin pehna ho bou hi i hol jing nalai uvin, genthei i thoh ngap cha pouvin, hijeh a chu tuni chan gei a hiche tobang gentheina ho hi i toh u ahin, i leader ho jong kisonpi thei ahipon, i leader hovin vaihop dan athep lou jeh u le, i leader hovin hoitah a mipi ding, mipi lunggel ahet lou jeh uva, tuni chan gei a Kuki chate galjam kinga thei nai lou ahin, hiche hi itih tah le i ngah diu hitam ti hi a point thumna ahin, achaina a hi ahile, achaina pen hi ahile, SA la i dei uvin, Meitei government la kilhasoh nom pon ti ahin. Tuni a hi eihon nasatah a kiphin nauva i ha sei pen u jong hi SA ahi, separate administration hi ka dei uve ti ahi, central government henga kilhutna, hiche na dinga chu, hiche in peh theina diuva chu, mipin kiphinna kinei a, tuni a hi, an len, an neo, hoitah a kipang khom a, Kuki chaten atuma kivaipohna ding kidel ahin, ahinla, Meitei government, Meitei government a kona hi koima kikangse nom pouvin, tuni chan geiya Meitei government lhasoh ding jong hi i nom nai pouvin. Hichea hi a point khatna MLA ho ahiuvin, MLA tuni chan geiya MLA, Kuki MLA hijongle MLA ho hi Meitei government form na noiya MLA a pang nalai ahiuvin, abana chu ahile police ahin. Police ho jong hi sepai army ho chu central government ahitan, police tunia Manipur police a pang nalai ho, badge kibeh jing nalai, asangkhol ahin ki-ah uva ahile, hichea ho MP kijih uve ta, chihun ipi sei ham tile, Manipur Police tina ahin. Tuni chan geiya Manipur Police Kukiland sunga aphat chenga function jing nalai chu, koiin a function poi ati ding ham, ahilouva ahile koiin Manipur government a fail tai ati thei ding ham, hicheho jong hi i geldoh u ngai ahi. Hijeh a chu separate administration kadei iti uva ahivanga, Meitei government, i melma government kilha soh nom lou chu, koiyin iti i tahsan diu ham, ahilou ahile, iti i mu thei diu ham ti hi question ahin, achaina pen a hi ahile, CSO ho jong hi tuni chan geiya Kuki chaten i kineppi pen u Kuki Inpi jong hi gah ve leu chun KIM kiti nalai ahi. Hiche KIM kijihna pen hi, KIM hi a full form ipi ham ti ahile, Kuki Inpi Manipur hi nalai ahi. Hiche jong hi KIK koi uvin ti ahi. Aphat chenga kisai a, amin khel doh ding, tua Meitei hon agam in akoi ho jouse jong hi alhang, acham umlouva, abona hi eima min kisa a, athah a ban khel gam ding ahi. Amol amol a hi cross jong kitun diu, Pathen thahatna jal a i jo theina diu ti a jong hi video ijat ham khat ana kisei in, video ijat ham khat ana kiseina a jong chu i panlah ding dan ho le amin khel ding dan ho jong, nasatah a i khel, i na sei u ahitan, ahinla tuni chan geiya hi hiche ho nasan jong kikhel nom nailou, hiche ho nasan jong akikhelna imacha um nailou chun separate administration ti a i penpen uva chu ipi i mu diu ham. Alangkhat na police ho, MLA ho chu sum sang ahiuve. Amaho chun bol tahih jongle CSO ho beh in i bol thei u hilou ham. Hiche Manipur na ga koi jeh a chu sum ijat na san am, sum ijat na hin pe uvam. Cheng khat jong na mu lou mai thei u ahi. Ahinla tuni chan geiya hiche ho nasan gei jong kikhel nailou ahin, police ho jong hi aphat chenga Manipur government in rule apeh dan, order apeh dan dungjuiya chat jing nalai chu hoilanga sa i mu diu ham. Separate administration kiti chu i mang tobang hi nalai ahi. Tuni chan geiya Kuki chate population ijat ham khat thakhel a thusei ding MLA 10 i nei uvin, amahon jong tuni chan geiya separate administration ka dei tauve ti a aseidoh u tilou hi tuni chan geiya Kuki chaten mi ijat ham khat long i jam tauvin, mi ijat ham khat i sopi, i ngailai, i nu, i pa, i u, i nao, ahilouleh i sopi tampi i chan tauvin, ahinla hiche ho jong hi i MLA hovin iti a chu center government henga hi i ga phonpeh uva, i ga lhutpeh tauvam. Khatcha jong kilhut nailou ahi. I genthei dan, i hahsat dan ho, mipi thalhenga thusei ding MLA hon jong i lhutpeh lou. Ahile tunia police hon jong aphat chenga Meitei government order jui jing nalai chu, hoilaiya chu separate administration kimu diu ham. CSO ho ahiuvin, CSO hon la tuni chan geiya amahon jong abol ding dol bol lou, ahinla i kam uva khat le khat i hamdoh cheng uleh separate administration ka dei uve tia kiphin phin jing u hi i kiphin dan u adih poi ti jeh a chu tunia hi hiche point li ho hi kahin tahdoh ahin, koi tobang idea hi i um uva hijongle nahin comment thei u ahi. Ahinla hiche ho jouse hi hoitah a a function theina dinga jong hi idea ana kishare gam tan, tunia jong hi Kuki chaten hiche ho jouse i suhdih uva, mipi kingapna ding chu koi ham ti hi i kisemdoh uva, koi pen chu i bel diu ham ti ho hi i kisemdoh uva, aban le Kuki ten itih le galjam i ngah diu ham ti hi Kuki chaten galjam i hin ngah uva, i panna muna i hin pandet uva, Meitei government i hin dalhah teng u le bou, i lunggel u hi akeh khat bou kihung lhung jou mai thei ahin, ahinla tunia hi hiche tobanga mipin genthei kithoh uva, hahsatna i toh uva, ahivanga tuni chan geiya khelna i neilou u hi, hiche ho question i boldoh theilou jeh uva hi tuni chan geiya genthei i thoh jing u ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. I nampi hi hoitah a gel leu chun i kivaipoh dan u hi dihlou ahi. Tunia hi military rule a i kipoh u ham, ahilouleh dictatorship a i kipoh u ham, hiche pa hi i khel u angai tai. PR um sunga jong hi ahithei ahile mipin protest bol u hitin, kiphinna nei u hitin, office ho khah thei khah u hitin, suhse thei suhse u hitin, hiche Manipur government toh kikhenna dinga hi pan la tau hite ti uva ahile, tunia hi Meitei government toh kisuhkeh mala la a, adet cheh cheh a i bol uva, eiho le eiho ahung kiboi kit nalai u. Hiche ho hi i suhdih uva, i Pathen hou dan ho i suhtup uva, i nam i gam i ngailut dan ho hi adihtah a pan i hin lah tokah uva, i nam sunga vang hi lhamonna um lou ding, galjam kinga lou ding, khat le khat kingapna thei nampi i hi dih lou diu ahi ti jong hi ka seidoh nom in, i nampin zalenna apoimo in, tunia hiche tobang chance i mu uva, i gam i nam a dinga i kiphin theina tobang u chance ho hi avela hung um kit talou ding ahi ti jong hi ka nam mite hon i lungthim cheh uva, kichin soh kei uva, hiche tobang golden chance Pathen in i pe hi i lha lou diu ahi ti ahi, i kha i pe uva, i umna cheh uva, i tha i jet diu ahi ti jong hi achaina a ka hin sei thei hin tin, hiche chan chu tuni Kuki Channel a i hin sei thei ho hin tin, tuni Kuki Channel ve jouse na chung uvin ka kipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.